Хара сарсыардаттан күн оһуохай бырайык уһуйааччылара Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания дьиэтигэр муһуннулар. Манна кинилэргэ телевидение үлэтин туһунан билиһиннэрдилэр, көрдөрдүлэр. Бастатан туран, үгэс быһыытынан ыалдьыттары телевидение түмэлигэр сырытыннардылар. Сыллаахааманы радио радиогазета диэн тахар. Онтон ылааллар биһиэнэ радио 1930 сыл бу туохтара бу турар бастакы радиопередача туга. Саха национальнай көрдөрөһүтүнэ компания түмэлиттэн хаҕаламмыта хайдаар үчүгэй баҕайы уота хахта диэн бэлиэтиэххэ баҕарыллар. Тоҕо диэтэххэ бу түмэлгэ радио уонна телевидение хайда хайдыбытын үчүгэй баҕайытык дириҥ хорутуулаахтык кэпсээннэр бу ыарахан үлэ хайда курдук түбүктээҕин уонна үтүө түмүктээҕин көрдөрөр түмэл быһыытынан ханалаатым. Мин холобура бу түмэлгэ бастакытын сырыттым. Уонна үчүгэй баҕайы ханаалар хаҕылыннылар тоҕо диэтэххэ чахчы даҕаны биһиэхэ эрэ хаха культурата хаха омуга хайдылаах буолар бу түмэлгэ мунньуллан турар эбиттэр. Ол кэнниттэн ойулуктары оҥорор редакцияҕа сылдьан кырачааннарга материал хайдах оҥоһуллан тахсарын көрдөрдүлэр. Холобура ити карусель холбонон туруохтааҕар холобура тооку оҕо ханаала күннэтэ холбонон турар, сахалыы ойуулуктар күн аайы көстөллөр, бүппэтүөт чаас устата. Ол иһин оҕолорго сахалыы контены тарҕатыыга кыралаан үлэлэһэбит. Уонна телевидение тутаах үлэһиттэрин режиссердары кытта билиһиннэрэн, ыалдьыттар хас биирдии биэрии ымпыгар-чыымпыгар тиийэ оҥоһулларын илэ харахтарынан көрөн сөхтүлэр. Уонна түмүккэ бырайыак айар бөлөҕүн кытта атах тэпсэн олорон үлэлэрин былааннастылар. Бу курдук Күн оһуохайа маҥнайгы уота Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания дьиэтигэр саҕыллыбыта ураты бэлиэлээх түгэн буолла. Көстөөх сиртэн иһиллэр Күн оһуохайын көрүҥ! Уус тыллаахтар түмсэннэр күөн күрэстэрэ саҕаланна. Республика араас муннугуттан саха омугун төрүт үгэһин, култууратын өрө тутар эдэр оһуохайдьыттар Туймаада хочотугар муһуннулар. Үһүс төгүлүн ыытыллар күн оһуохайыгар быйыл айылҕаттан дьоҕурдаах оһуохайы оройуттан ылан баһылаабыт 25 оҕо кэлэн муҥутуур кыайыылаах аатын ылар иһин киирсэллэр. Ону таһынан өссө 25 кынат бөлөҕөр ыҥырыллан кыттааччылардыын тэҥҥэ оһуохайы иһиттэн-таһыттан чинчийэллэр. Быйылгы күн оһуохайын олуга Арчы дьиэтигэр уурулунна. Кыттааччылар, тэрийээччилэр алгыс тылларын иҥэринэн, өйдүүн-санаалыын ыраастанан оһуохайга үктэнэн бырайыак саҕаланна. Аал уотум иччитэ, хатан тэмиэрийэ, чүүччү кыламан, дьаҕыллаах дьабадьы, саалыр чанчык, аан уххан тойон эһэм. Умай, умай, умай. Урукку дьыллартан уратыта диэн урут сүүстэн тахха буолар буоллаҕына быйыл биоһоно гынныбыт уонна дьүүллүүр сүбэ бастакы тууру аһардан биоһоноҕоттон сүбэ биэс оҕону талла. Онна географиябытынан көрөр буоллаххына быйыл үс улуус эбилиннэ Өлүөхүмэ, Уус Таатта уонна Кэбээйи улууһа. Уонна урукку дьыллартан тэҥнээн көрөр буоллахха оҕолор хоһуйуулара тупсубут диэн сыаналаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу маннык бырайыак тэрийэммит сахабыт тылыгар улахан көмөнү оҥордубут диэн саныыбыт. Уонна ол урукку оһуох күн оһуохайга сылдьыбыт оҕолор табаарыстарыгар, доҕотторугар кэпсээннэр бу биһиги сытыары, туруору литерация уонна оһуохайбыт хоһуйуута быдан баай буолбут диэммит сыаналаан турабыт. Күннүктэрэ, сүүмэрдиир түһүмэхтэрэ көстөн саҕаланыаҕа. Дьонум, күндү кыттааччылар, уһуйааччылар, бу ый 13 күнүгэр, ол эбэтэр олунньу 13 күнүгэр биһиги Ийэ тылбыт күнүн бэлиэтиибит дии доҕоттор. Күрэс саха тылын сүмэтин сүтэрбэт туһугар үлэлиир, өйүүр сыаллаах. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников көҕүлээһининэн Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын, Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министиэристибэлэрэ уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания тэрийиилэринэн ыытыллар. Үс сыл иһигэр оҕолор кэлэн биһиги төрөөбүт тылбыт сүөгэйин сүмэтин дьэһдьир оҕолор кэлэн кытталлар. Бу бырайыакка биһиги истэн, көрөн, билэн эрэл кыыма саҕыллар, төрөөбүт тылбыт сүтэр Тугу өссө да ыраах эбит диэн, биһиги тылбыт-өспүт оҕолорбутугар билигин да баар эбит диэн санаа үөскүүр. Инньэ гынан биһиги оҕолорбутугар сүрэхтэн махтанабыт. Бу манна кэлэр оҕолор бары даҕаны айылҕаттан талааннаах, дьоҕурдаах оҕолор. Кинилэр оһуохайы оройуттан ылан тута хоһуйан, ол аата тылы баһылаабыт оҕолор буолуохтара дии. Инньэ гынан оҕолор диэтэххэ сүрдээх киһи кулгааҕы сылаамньыйар гына устар ууну сомоҕолуур тылынан, уус тылынан хаҥараллар. Онон биһиги бу бырайыак ситиһиилээх буолла диэммит биһи астынабыт. Сүүһүнэн кэлбит сайаапкаттан дьүүллүүр сүбэ күүстээх сүмэрдээһини оҥорон, бу бырайыакка билигин 25 оҕо араас улуустартан талыллан кэлэн кытталлар. Оһуохайы чинчийээччилэр этэллэринэн, улуус улууһунан бары араас-араастык оһуохайдыыллар. Онуоха Таатта оһуохайа уратытын Ытык Күөлтэн Айжан Абдрахманова билиһиннэрэ кэллэ. Кини кыра сааһыттан араас күрэстэргэ тэрээһиннэргэ кыттан, бу өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарыкка ис-иһиттэн тапталы ииппит буолан, билигин оһуохай мин олоҕум быстыбат аргыһа диэн санаатын үллэстэр. Күн оһуохайа бырайыак туһунан миэхэ салайааччым эппитэ Лариса Анатольевна кыттыахын баҕараҕын дуо диэбитэ, онно мин аһаа кыттабын диэбитим. Оһуохай этэргэ онтон өр буоллаҕына тыыҥҥын ыларгар уже ыарырҕатыы барар. Өр диэн төһө өр буоларый? Өр диэн уонча мүнүүтэ да буолуон сөп. Онтон уруккулар үстүү чааһы быһа этэр этилэр оһуохайы. Эн уон мүнүүтэ этиэххин сөп Мин уон мүнүүтэ этиэхпин сөп. Тыыныҥ эйигин хайдабат да? Тыыным кыратык хайтарар даҕаны этээччим. Онтугайгын уһатар былааннааххын дуо? Онтон сайдыы бардаҕына улаатыннарыам этэ. Онтон бу бырайыакка хаһыс да сырыыларын кытта кэлбит оҕолор баалларыттан тэрийээччилэр эмиэ үөрэ саныыллар. Тыллара-өстөрө чочуллан, саҥалара-иҥэлэрэ тупсубута күн оһуохайа бырайыак үтүө түмүгэ буоллаҕа. Олортон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Эрика Базюк. Оһуохай диэн сахабыт тылын умнубаппыт туһугар, сахабыт хайда турарыгар, сахабыт өбүгэлэрбит оонньууларын умнубаппыт туһугар этэ тыынаһын дьон оһуохайы. Оһуохайы кыра эрдэхпиттэн бастакы манныгы класстан бачча хаспытыда этэ Онно кыдьар хаспытыда этиэм диэн эрэнэбин. Эдьиийдэрим миин, аймахтарым миин оһуохайдьыттар. Ону батыһа дьоммун оһуохайдааччым. Ону сөбүлээн истэн хайаан бэйэм эмиэ оһуохайдыырга санаммытым. Эрика этэринэн, бу бырайыак аҥардас күрэс эрэ буолбакка, улахан опыт. Бу сырыыттан кини дьоҕур чочуйуутун, умнуллубат түгэннэри уонна саҥа доҕоттору күүтэбин диэн баҕа санаатын үллэстэр. Амма Бөтүҥүттэн Надя Дьяконова дьүөгэтэ эрдэ күн оһуохайыгар кыттан, Надяны кынаттаан эдэр оһуохайдьыт билигин манна кэлэн турар. Хос эһэм оһуохай олоҥхо айар этэ, хоһуйар этэ. Онтон буллаана мин аҕабынан кэлбит маннык талаан курдук. Дьоннору түмэр, истэр, өрө көтөҕөр болохтаах. Үчүгэйдик оһуохайдыгын? Онтон мин санаабар аха. Бу бырайыак кыайыылааҕа буолар буоллаххын? Аха. Ото мин бастатан туран оһуохайга үөрэниэхпин баҕарабын. Онтон ким ким талааннаах ол кыайар булаайы. Ким бэлэмнээх. Бырайыак дьор арыллыытын кэнниттэн кыттааччылары наардааһын түһүлгэтэ ыытылынна. Манна уһуйааччылар эдэр оһуохайдьыттар ааттара сурулла сылдьар биэстии кумааҕыны туос иһиттэн ороон таһаардылар. Хас биирдии салайааччы бөлөҕөр биэс оҕо баар. Түһүмэх аайы бу оҕолордуун үлэлэһиэхтэрэ. Петрова Светлана Николаевна кытыннарбыта. Ону ол тугу ааһыахпыт биллибэт дии санаабыппыт. Онтон түмүк тахсыбытыгар кыттааччыга кыттааччы оҕолорго киирбититтэн олус үөрбүппүт. Бу манна Күн оһуохайа проекка кэлэн кини элбэҕи биллэн, көрөн, элбэххэ үөрэнэн барыа диэн эрэнэбит. Күн оһуохайа оҕолорго сайдыыны биэрэр, уоннаттан кынат буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Араас улуустан кэлбит дьоҕурдаах, айар куттаах оҕолор мустаннар, бар биир сомоҕо буоланнар айаллар-туталлар былаайды. Онон кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын. 25 кыттааччыга 25 оҕо кынат буолаары кэллэ. Кинилэр арыаллара, өйөбүллэрэ оһуохайдьыты тэптэрэн күүһүгэр күүс, сэниэтигэр сэниэ эбэр аналлаахтар. Ото бэйэм сөбүлүүн оһуохайдыырбын. Уонна эбээм эмиэ оһуохайдьыт, уонна Дархан этээччи. Ол иһин эбээбим уолум батыһан хайым. Эйигин оччоҕуна кини угуйбута. Аха. Эбээм. Чугас дьүөгэлэрим оһуохайдыылларын көрөммүн, олор суолларынан батыһаммын бу кэлэн турабын. Ол дьүөгэлэрим оһуокайдыыр, оһуокайга эрчиллэ кэлэллэригэр мин онно кынаттыы кэлээччим бэйэм баҕабынан. Театральнай школалаахпыт Хампаҕа. Онно Лана үөрэтэллэр оһуокай туһунан, онно фольклор бар. Онно учууталбыт Евдокия Семеновна биһитини оһуохайга дьарыктыыр, олоҥхону даҕаны эмиэ туохтуур. Главное голос. Ол онно олох колоһох ки хатан оһуохайдааппа. Ол кини улаханнык үчүгэй тыллаах буолан кэпсиэхтээх барытын. Онно дианыыбын. Уонна бэйэтэ үчүгэй киһи эмиэ буолуохтаах. Куһаҕан киһи оһуохайдыыр диэн кырдьаҕай туох дианыыбын. Кынаттар кыттааччылары кытары тэҥҥэ сылдьан оһуохайга уһуйуллуохтара, онуоха кинилэргэ бэйэлэригэр туспа уһуйааччылардаахтар. Күн оһуохайыгар оттон бу кынатка буоллаҕына биһиги программабыт буоллаҕына оһуохай араас көрүҥнэрин, түөлбэ оһуохайдарын иһитиннэриэхтээхпит. Ол курдук онно оһуохай хас түһүмэхтэн турарын бу кынат бөлөх оҕолоругар буоллаҕына биһиги оҕолорго быһаарыахтаахпыт. Бу биһиги кыттааччыларбыт курдук эмиэ бээлэрин холунан көрүөхтээхтэр уонна буоллаҕына оһуохай этэргэ буоллаҕа манна үөрэнэн барыахтаахтар. Ханнык баҕарар улууска билин атын-атыннык оһуохайдыыллар. Биһи бары ити улахан туохтарга, ыһыахтарга иҥин оһуохайдыырбыт оттон бүлүүлүү буолуо. Онто билин бу билэр Таатталыы баар, Хаҥаластыы баар, Өлүөхүмэлии баар. Ону бу отой үчүгэй бэлэмнээх оҕолор кэлбиттэр. Оттон уонна улахан бэйэлэрин инники сайдыыларыгар төһүү күүс буолуо диибин эмиэ. Элбэх ылан барыахтара оҕолор. Бэйэлэрин көрөн, бэйэлэриттэн үөрэнсэн. Бырайыак устата оҕолор бары бэс чагда чэбдигирдэр кииҥҥэ олороллор. Манна оһуохайы үөрэтии таһынан оскуола бырагырааматынан үөрэх барар, көхтөөх сынньалаҥы тэрийэллэр, ону таһынан доруобуйаны, эти-сиини чэбдигирдэр үлэ эмиэ ыытыллар. Биһиэхэ уонна программабыт сэттэ күннээх, 10 күннээх, 14 күннээх. Бу биһи оҕолор бу 10 күҥҥэ сатыахтара. Программата олус интэриэһинэй. Тоҕо диэн биһи оҕолору кытта өссө оонньуубут, көрүлүүбүт, концерт туруорабыт. Театрализация диэн баар биһиэхэ ырыаны, үҥкүүнү эмиэ биэрэбит. Обязательно программата эмиэ уратылаах. Бу оҕолорбут биһиэнэ күн оһуохай эрэнэн программанан үөрэммэттэр, атын программанан эмиэ үөрэнэллэр. Программа биһиэнэ алта дьарыктаах, ол иһин алта дьарыгын көрдөххүнэ бардынан оҕо ханнык эбит химмиир билиини, көрүүнү билэр. Бу күннэр устата харахтарыгар уоттаах эдэр оһуохайдьыттар ааттаах-суоллаах суон сурахтаах оһуохайдьыттары, билим учуонайдарын, артыыстары, биллэр-көстөр дьону кытта көрсөн билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэн, бэйэлэригэр саҥаны, сонуну иҥэринэллэрэ турдаҕа.